Nane nkawe ibintu byo kwikomplika sinabikubujije wewe sinabikubujije era ngo nimburi kuri komplika nkuko je mubwira tuvaneko je uganje kwawe ngende kwanje none uri kurambwira amafaranga amajana 5 kono yahebuko mfite umuryango sumira je nije bisesago n'Imana si yari bisesago je nije cyamba bisesago Gwa nimba udashaka kuma ayo mahera mbwira bihera biheze kuko nta muntu jeje bora ndakwereke ndabyoroshe sivyo ndaguhebeye yatware Imana ntuciye amaboko Imana izompa yandi no mushenzi kobe kupeta nabi kumahera namyoke Sheri nibyo bavugira ikinduru na reka hari abantu babibaza ko twe twoba bisesagu n'Imana uyaturemye atari ipfa gusesaguza ibintu Sheri ndabona umengo ntimeze neza ndababaye ku mutima ndatunuye nari byo gira ndakubwira aho hava byumva ubabaye ibikugwa mu mbwire ariko nyumva umeye ko umusi mukuru ageze tampuze ndaro mana yani amakoko baravuze ntasika yandi imikoshi zoga ndikukurikirana ubyukana imyaku wamana imyaku nasheje ndagutaye imyaku vrema bariko baramwa amahera nawe uri kuzumbwira ngo ugomba impuzu izo mpuzu ndazigura ndaraba ico tuja mw'ijoro sheje nkene je pfume ndarubuse ko ndo nk'impuzu mbegwe nk'abandi bagore mana kurongora atakaza ufise ibi bintu bari babimbwiye bimwe byo guha bavuga ngo nkeneye abagore ntaragera gushuha iyo mpuzu yo munsi none she nk'impuzu yo munsi ndayikugurira umugore muzima nk'ibyo nimwe muzigurira je ndafise akazi jewe none nawe ubwo nta kazi none ukakarondera abandi bagore niba yigubuzi bagakora shirura kandonderera basi kugira ngo bikemuke jako nkora ikiyede ndi umugabo muzima sheri kiyede ufise ingufu je ntazongira umenye ko ndi urubavu rwawe urubavu rwanje niko bakubeshe imbavu zanje zirakwiye nimba muroka je gwanje rurakwiye hanyuma rero iyo mpuzu yo musi yo ngwikugwa ngaha ubusije ndazidandaza nzoba ndumukira nk'uno megugwa ngaha tomboresha yo waguze ya mbere ijya mbere nene gutse 2005 none nk'impuzu yo musigugwa 2005 wumva iyo hejuru nayigugwa ngaha shiri no gasha ebyo shiri size ndabigira urababwira ko ufise 2005 hanyuma iyo hejuru nayo nimba ari yo jipo nyene ntimba jipo igugwa 6000 ndibaza ko ari igugwa friend hanyuma je mfise imashini ngaho muntu icura amahera mfise imashini aho muntu icura amahera bigwe kutetahura ubukene turimo nishobora kugura zimwe zo muri vayura zigugwa 3000 twari wanje kwirayidi nayo hari bwo zaburi gusa nizo bambaye menye ubukene turimo baravuze ngo abatazi kubirondera nibo bamenye nibo babijya nk'ibikoko okay twumve ijipo ya 3000 ako munsi 1500 aguye murangaye 4500 ako sindavyizera iyo musiki gugwa 1500 n'ukuri urapfa kugura uko nyene yego okay genda mu nzu mwita pantaro mpora nambara ugenda utora amahera man n'ibihumbi bitanu 5 sigaro yasige haje abwo cyo tugudusuma byo turya tutora ja 5 urumva ugura indagara ucugura ni tomate amavuta nayo twumva amavuta y'ijana yakora cugura y'ijana shiri muri 5 kubera iki 5 ntakora dandugura zandagara zandugu yako ucugura zika zandugu yako ni hariyo zijana uzana akajya gasorori kuzu ucuzana n'amavuta y'ijana ni tomate za truwa jere sindi bubabare ndumugurura twenga kubera iki shirjara ko nziko gwa estoma ntageze gendagara ubu ayo ma estoma nimbi wanyu batakuvujije ngo akire aho uri ku mugabo utegerezwa kurya ibintu bizimbutse kuko turakenye so nakunda hasi kwa so nanyo kanda torengenda ahubwo cengenda kandi wewe ubucomeri kuba bwanenkeneye kukurungikaho mani
Mwene kukurungikaho mani na kare ntitwavukanye. Abo. Umugore agomba kumfata nabi nkuko. Mama yaje uyu mugore arika vrem ahambo amakara ya mbere yahetse ngo yagiye ku isoko arambona ndamubaza ko nyina wari we yamwoheje kutaraja ku isoko amaye minoti ngaha Shensa ako karufu gakuye Nso ako karufu ngo mubwira aho gakuye mandutse hano ndakubaza ako karufu ugakuye ntarashavura Shenu tisimvuye mu isoko uvuye mu isoko Yego isoko ukamarayo umwanya ungana uko wose amakara ya mbere yaheze kabiri yaheze agana gatatu ariko uri mu isoko wari kuragirana Sheko ndacagura za mpundu impundu ucagura apo masabiri Sheri nyumva Niko ndacagura impundu ahubwo igihari reka kunkorako kuko sinzi ibyo uvuyemo ako karufu gakuye Isoko Sheri unyiswe ikirofa unyiswe ikirofa je ndi umwana wawe Oya ndikigugu ndigihura mutwe ndi umwana wawe ngo kubesha mbwiza ukuri iyo uvuye ntararungumirwa mu Sheri mutwe mvuye gucagura za mpundu kandi muzi yo musiba imanuye iyo hejuru bayidugije nije numvise nabi mbe umugore abivuze cyangwa ni uvuze subiriramo Ijipo bayidugije muzi yo musiba imanuye mutware wanje ijipo bayidugije Ego impuzu yo musi bayimanuye Ego nukuvuga uje kubindatira none jindi ko ndavuga sikirundi hora ijipo bayidugije impuzu yo musi barayimanura manake ibyo wakoze nkiyumvira akarufu ndakumvako iyo kavuye ibyo urashobora kubikora ugacuza kubindatira jewe nakoze iki none she baravuze ko wampaye imiti bari babimbwiye barundi bakinari abamariko bari bambwiye ko wampaye imiti sibyo she none uri umurundi cyari umuva amahanga umva ndakubwire ntumfate nka wa mwana wawe imiti yaraheze je barayindahwishije mbe ndakubaza urashobora gukora ibintu nk'ibyo ugacuza kubindatira jewe she nije nabikoze none wiyumvira ko ari we mugore wenyine uhari mu Burundi oya nkeka wiyumvira ko ari we wenyine umugore uhari twaranje imbabarira basika mbayikubabaje nibimbabaje kandi uri kuransaba imbabazi nk'umenga tuca tuguma tubana ariyo ya miti bavuga amaye wewe kugeza ubu sinzi ni wanyu kuntu tuza kubigenzamwo umuryango wanyu ndawuri batamaye inkwano zanjye ndabarigata mama yangu jenase urashobora kugenda sivyo mbe hoho bacandaza ari bangahe bagucandaza ari bangahe ndiko ndakubaza kandi wanubona je nagukurugutara amatwi woguma wiyumvira ko jewe ndi umuntu nkijitwe cyane je sinkijitwe je ndafise kamera ya kera nakoresha je mbe waruzi ivyo je kundatira je urabona Sara udubona je ude twararyamanye mu bito nandi ndakubwiza ukuri je twaryamanye noze Esther nawe nyene namucanda afise inda yiwanje namupangiye mu yindi nzu kubera iki mvuga ati gwe ndagukunda na Esther ndamukunda sino batunga mu nzi mwe usanga mwajyanye ndamufise uyo wewe atagusubirira wowe tutayiwanye kuko nta kuntu wokora ibintu nk'ibyo ugacuza kubindatira nkumenga jewe sindi umugabo ndi gipopi basizaho sibyo natangara impamvu wagiye mu isoko ukamarayo hafi amasaha 3 natangara amakara mboraze ukunazindi sheri byurabyubahuka sheri uragashira amenyo wa murozigwe je uri kurambira ngo ivyo rabyubahuka wiyorobetse nibyo vuye gukora kubera iki wabikoze ndakura reka kubisi wabikoze ndagukunda ndakura uragakundishano nyako wawe ni wagenda ukamukunda rega je ntabwo twavukanye ukagenda ku soko sibyo nkaguhereza amahera ngo uje kugura impunzi
ugaciyashira bahabara Reka kucanga mbwiza ukuri. nabwo kandi ayo marira je ntacangira mu mwanya ndagutera amavi urumva ndagutera amavi je sifite nahata naguhereza amahera uje kugura izo mpuzu hari icyo naguha wewe hari icyo naguha ugaciyashira bahabara bawe sivyo kugira bagucandaje ngwete pabaye dogi byashari ngwe agahuzu ko musi barakamanura no kuvuga areje kubindatira nshavure je shavura tikomeza Jabu urahaba haje umugore wa kabiri. Ubu wiriko arasara. Nane twahuriye mu bico. Za nibiki Yakobo we ko umuntu indura. Je nta mugore afite Ubeye nta mugore afite umurozi. Uwo mugore wa n'umurozi umugore wa ameze n'umurozi sinone. Byagenze gute? Mana Joy je nta mugore afite. Urabizi no mu iki kirozi katatu cabura. Loliane nibiki none numurozi gute umugore wawe nimisi wanyu mutari bwashwa wanje uyu umugore waje uyu ubona uyu umugore waje uyu ni kimarayika cyaho none Yakobo mupfuye ikiwe nawe ko ntari gombe muri ko murashwana n'umugore wawe je mubaze wagize bya bintu mpara ndakubuza byuko ntabwo namwe itabi wumvise ibintu utanguye kuzana je ndamwitabi je ntatabi kuno uri kuramuriza Yakobo ndamurita uratu ibintu avuyemo we ntakaegera ntakarufu kiki je mbona cyangwa ugwaye ngiripe ntakarufu uri kurumva je nako numva Loliane reka kurira Loliane nibi ubwo ni inzoka uyo mugore umbwire Ubiriza. vuga banzu nume Yonda babaye. wabibonye Yakobo jewe ayo marira ntacangira uzosha kubaza ntuzeyabotine niwe twasangiye imise sawa Yakobo byagenze gute kugira uyo mugore wanje namubwiye mugore wanje ndabona ko kura ide hageze genda ugure impuzu ndakumva ijipo nagahuzu ko musi sawa rero ndambwira ngo ijipo bayidugije sheri ngo agahuzu ko musi barakamanura aza kubindatira genda buza abagore nocandaga jewe ijipo bayidugije agahuzu ko musi ngo barakamanura ivyo ariko aravuga nivyo unyumvira iryo sema ry'umugore nivyo nari kwege barambwiye ko nari imiti Loliane byagenze gute Ndataje. Nagiye mu isoko ngiye kugura ijipo. acahura n'abagabo babiri ubutuje nta nakimwe Ndababaye. Aje kumbwira ko afise umwana. Narinzi. genda mufise nene Bagemanira mu bito navyo narinzi. sawa banza umbwire kwanza ikintu ariko araguhora Ndababaye. Ngiye mu isoko y'amaye amafaranga ngiye kugura impuzu zirayitse. angahe 4 na 5 y'imboga wazizanye Nazizana gute? Yego, Narakubwira ikibazo cyabyo. Mvuye mukinama ku isoko. Ndataje nje kumubwira yuko ibucipo bayidugije imutsi yo musi bayimanuye. urabyumva aranabikwibwira Igihari shikije. ntabesha nico Shikije ndamukunda yuko afise umwana hanze. okay none babidugije mu isoko babidugije Badugije ibeyi hejuru y'igitoro. nurakura wece numva Yakobo none ntumva ibintu ariko aravuga avuze ngo iki ko avuze ati yashitse mu isoko asanga ijipo bazidugije ibeyi kubera igitoro ibeyi impuzu zo musi ngo nizo bampa n'ibeyi ibeyi none ariko abivuga wumva Igitoro cyarabuze niyo mpamvu ibintu babizimbishije. Yakobo ndakubwira Loliane n'umwana mwiza Ariko igihari shikije gafise umugore gashaho nk'ubu nagiye ngaho ndaropagurika amajambo ndavugavuga ivyo nakoze nivyo ntakoze none uriko iyo bimbwira kandi sinari kuba namushavuze byari kuguma ari banga none abo basara urabafise bose avuze none ko ari we yabigize niwe yatumye ndabivuga je byarashitse umviriza rero egera kujya bimubwiye umuhendahende nakazi kawe Singeneye. Nakazi kawe Singeneye umugabo James abanazi nabizi. sheri urabizi ko we nawe tubanye amahoro Singeneye. Numva sindagukeneye reka ngende iwacu. Wazanye umuryango ukoranye ngiye atamuryango ukoranye. Bisa. dore wabonye ko yarabizi ibiki mbere uterisha muri gufurira hasi kuguruka uzare murakubita abagore gusa sheri ngomba ngenda gucura umugore mperekeza nje gucura mami sent me mperekeza nje gucura ma sent me kandi ibi byose byavuye no kutamenya ikirundi sawa nange ndajanye amadago nawe nyene ntazi gusobanura ibintu avuga ati
impuzu zazimvye yavuze ngo bazimanuye izindi baraza Sinakubwiye uje kwishuri. mperekeza ngende Sawa 5 minutes afisa je turashwana.